Nýútkomi bókin Skuggahliðar barnagælunar. Dónalegar klámsögur eftir Susie Sævars. Bókmennta gagnrýnandi okkar hefur lesið bókina. Susie, hvernig fannst þér? Þetta eru svona erótískar smásögur. Er þetta ekki bara klám? Klám er náttúrulega loðið og teygjanlegt hugtak. Já, en við skulum heyra stutt brot úr bókinni. Það er einn ástirðasti leikari þjóðarinnar sem les. Ég heiti Katrín, en Táta er nafni sem ég hef gefið. Ég fer stundum með Tátu í listigarðinn og leik við hana. Til dæmis teki prík og kasta því. Svo læt ég Tátu taka þá upp og smjarta á því. Það þykir henni gott, þannig að slefan rennur niður rjóða kvottana. Þá strýk ég Tátu og kýtla hana. Já, Susie, nú kæmi mörgum það í huga að þykja þetta of gróft. Of gróf, nei, þetta er bara svona eins og fólk gerir heima hjá sér. Þetta að segja að fólk gerir svona heima hjá sér? Já, já. Þetta að þetta með þvottaklemmundan og smjörið, hvað er það? Sko, þá tekur þú tvær þvottaklemmur, setur... Viltu hætta, hætta, viltu hætta þessu? Susie, hvað gefur bókinum margar stjörnur? Tíu.